Gay the, sei tuang khammei topic khatni thukliangmei, aniu tuang society, aniu tuang church, aniu tuang family kaikhun guay khang relevant sw liangmei tuang topic khat the, financial stewardship twna lou bammei hei. Mi steward, mi lam hei taw khammei swna aniu kathai ra khou. Ramei financial stewardship tw bammei le financial management kanei tabui cho khenamei tw thei. Financial stewardship tw thei, it includes ownership and managing financial responsibly. Mei kanei kariu bam ganv khou stewardship guang dat khang the, financial management pang khou ta. Kumna sei arammei Barak Valley Zone tuang leader nunc guay ruina mi tuang topic lou bammei hei mpeyna gay e, mi hei aniu society khang taw taw mpeyna relevant swmei puat. Kumna katuang topic silou bammei thiak hei akhang ni how rey khou thu financial stewardship tw bi ganv khou management sa makna mi hei kumna sa khou to twna kakhan patmei hei, this is something good. Mpeyna gay e twna ai kumna chaklou ni e. Ada mi lam hei aniu zauc kei khou, Luke 16 tuang 11 khou tei zauc thei, if you are not trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? Nang khou nai bammei tuang sandui khou sinswmei khou tei, nang piumei khou tei lwmnuhmei kadi thu, nang ta tina lungc gayna amanlou pui ganv khou tu kumna lungc nuh nin cho twmei tuang khou tei hyloumei tuang nai e. Kumna aniu rui first and foremost aniu rui thay thanlou nimei ha, ramh kapwmna Ravguangc rui sin, Ravguangc tuang di, aniu tuang hamei. We are not the true owner of what we are using twna samei puat hei fundamentally aniu lou rey khou na ning e. Nakla dou topic khat khou tei sa khat the, Psalm number 141 tuang ta, the earth is the Lord's. Mi kandih khatni kakhou naimei, everything in it. Kanaimei kapwmna Poubauhmei tuang di twna sa bammei ta, including money, syan ni khou tei kazauh tuang the. Namei tuang syan hei aniu steward sw, caretaker, manager the aniu ta lou bammei. Ravguangc tuang ta aniu manager sw, steward sw aniu ta lou tuang e. Namei khou kung sw tiki financial stewardship hei Ravguangc tuang purpose khou, aniu tuang pleasure khang hamh makmei, tiki Ravguangc tuang purpose khang sinsw chuyna sinsw thaymei, piu thayna piu thaymei, taanv thayna taanvmei, manage sw thayna swmei kapwm ta tei financial stewardship twna nsa nuh e twna ai raclou ni e. Kumna every rupee, syan lupa khat aniu rui manage swmei ha, how you manage that? Mi syan tei nang tu kumna manage sw bam tuang twmei ta, nang ram lwm ta mi khou tei indicate sw tuang the, syan sinswmei khou tei. Kumna mi hei biblical tuang khou biatri zauc khou tei financial stewardship twna sa bammei hei ownership Ravguangc tuang e, kumna management aniu manager, financial manager aniu resources hei Ravguangc khou rui guang tuang e, kumna mi hei using wisely, using them wisely. Aniu ningtingna syan dui hei piulou khang kage nai e. Kumla twna honestly thukliangmei syan dui khou thu piumei tei lungning thanna piu khang, lungning thanna taanv khang, for His glory. Nang rui syan manage sw bammei, sinswna bammei kapwm tei Ravguangc hym khang sw tuang dai twna samei hei, this is the biggest question we need to ask. Mi tuang management khou ku Ravguangc hym sw dai twna sa bammei khou number one, earning. Nang syan taanvmei tam taanv tui, Ravguangc hym swmei syan ram taanv dai taanvmei. Number one, aniu than. Mei syan ram taanv tei Ravguangc hym sw khang nang taanv mak ge sai ti thu, mi tuang consequence tei nang phang pan de. Kala tu system thinking lens khou zauc e ti ta, Ravguangc ruina financial stewardship khang aniu ta damclou bammei kaba thu, Ravguangc tuang purpose khou tei syan tei taanv nuh tu tuang di. Ravguangc tuang thiak khou kazaeng tu katuang system khou tei aniu taanv dat tei mak ge tei katuang consequence tei society khou aniu chumna taanv makmei tuang consequence tei aniu tuang society, aniu tuang family, aniu tuang community khou aniu ariuna lungc bam dat pan thina ci. Khou ruina syan tei tu kumna saving sinsw khang, pang pang spend sw mak khang, aniu tu kumna syan ni save sw nina twna samei hei stewardship khou tei kazauh the. Aniu Kabam chana tu kumna tiipat khang syan hei. Twna samei hei, aniu kakhan khang kage nai the, sei cases peyna nai. Spending, syan sinswmei hei splendor, tau hei samna sai tei nung ngai khang ram, amanmei ram, tuzangmei tuang ram khat ram khat khou syan hei splendor, liamlayna aniu pham phana sinswmei zat ta. Kumna maansei tuang lungning hei, example ai khat khat swna tii da ni, investing responsibility. Kumna aniu khang syan dui tiiloumei twmei invest sw khang, syan han guang dat nuh khang, kana tiipuan khang, syan pat keymei tei investment ka kana ta tiipuan ni e. Tau hei syan hei sinswmei tuang earning khou tei example khang sai ta, sei hei Japanmei kummei, Azim Premji kai kummei, rammei ka tei, Mahindra kai kummei hei kakai gari kasiamh lana, Toyota kai gari kasiamh lana, Japanmei ruina JCB kummei kasiamh pat lana syan taanv, earning tei chum, syan taanv. Mei tei sei hei aniu kandih khou tu kum the. How tu how zangmei, minammei, taanv taanv mak laki tulop tumei, mi kummei tuang corrupt means khou rui rana syan taanv rap tu khou, mi corrupt swloumei tuang consequence tei society khou agay adap swluai sw tiat, agay agi lagaylou lungna ho, ho bammei hei syan taanvmei tei corrupt swmei thiak khou rui taanv guang tina the. The financial stewardship tw di thu syan taanvmei tei chumhmei, gaymei khou taanv ni tu tei aniu ni JCB kasiamh pat bam ni tu, aniu na guay ni Mahindra kasiamh pat ni tu, aniu khou ni made in Rongmei, made in Zeliangrong, made in Tamenglong pat ni tu, syan chumhmei tei, syan earning tei chumhna sw tei tiki tu, aniu khou tu syan taanvmei tei lan sini nu de tu timei thu, aniu tuang brain, aniu tuang possibility, aniu tuang potential, creativity, innovation kapwm tei corruption tei gumbillouna suppress sw lana, Ravguangc rui tiiloumei tuang purpose khou tei aniu hei taanc pat thay mak tu tina. Example khang sai tei, riang hei aniu khou pat tik thaumei ki, mi tuang riang khou ruina ramh gaymei khat kasiamh pat thaymei syan taanvmei thiak ta chumhna taanv khang chamlou tu mana. Chinamei guay thu kaniw khou nai bammei pey riang khou rui charynpui syan taanvna kandih khou lung gay bam ding the. Aniu khou tu Ravguangc rui charynmei tuang riang tithaulou tiki, mi riang khou rui syan taanv thay mak bammei tu kum tina, kazaeng thu stewardship khou ti gut ti mana, syan chumhna taanv ni nai twmei tuang tina nang nunc guay ta chamlou ti mana si. Kapui kapu rui how tuna lung gay nu de twna, swzin swzana, kaikhun khou rui thaumei every stakeholder, kai how tumei tuang syan taanv ti nu de twmei ha, lunglian bam twmei thu, aniu khou Ravguangc suaihiam phang mak ra bam tuang the. Aniu syan ri thay mak ge. Tiipatmei twna samei hei, liamlay pakhou na rui tiipat khang hamei aniu tiipat nimei hei, kaganvcha kabamcha lungning thanna zianna tiipatmei ti de thukmei. Seiluan Assam khou Zubeen Garg twna lusuanmeipu khat mak kamei khou tei, kandih khou meic mak kamei khou guang gay liangmei padeih, maansei guang kariu gay liangmei padeih dawmei de sai ni, maansei ram guang gay ha. Hei pu khou kumna lungclou tina chau na sa tiki, kamei rui taanv guangmei syan guay lungcsi ryanramei guay ti, nap tu sap ram sap, ryanramei ta how e tei kamei kum tina kumna lung e twna sa e mipu. Hei ti khat, hei ti kalam baihmei ni na ge khang de tiki, that is one of the reason meic guayna rui kata zianna bammei hei, kata chakhwang swna bammei hei. Meic baengmeipu US mei ruina World Vision tuang through khou sponsor swmei hei phuay ruamna, mi phuay tei guay ruaimei kai khang zuanc lat twna mi syan tu rui lungcsi ryanramei nunc khang the twna makuat e. Koreamei ravchaptatmeipu khat ruina Compassion International tuang through khou ruina Africamei na ganv charuk ta makuat bammei ha, khungup cobbler, khungup phualana khungup thamlana mi tari taanv patmei syan tari na alau ngoi tana sponsor sw e. Nang ai rui tiipat bammei purpose, mi ai tii bammei hei kalam chamei gaymei luan khang ai tii bam tuang e twna tiipat khou tu tuang. Kalam gaymei khang tei tii khiam thau tei society tei dai thau puni, Ravguangc guangcdic kasiam puni plat. Kalam chamei khang, kalam gaymei khang tiipat e tu. Kumna la twna kalam tiipat mak ge tu tha, dai thau tuang mi, ravchap ni tat tuang mi, Ravguangc guangcdic ni siam ngam tuang mi ki kalam cha chamei twn tei aniu tiipat thay thau e tu tha. Kalam chamei khang tiipat thay thau pi nai, tiipat pi nai, aniu Ravguangc guangcdic kasiam ngam puni, aniu kandih kasiam thau tei thau puni twmei tei ai kum salou ni e. Spending, Syan sinswmei hei sinsw la ni tui thei, ramzimei khou sinsw pham phana sinsw e tui thei, sinsw la ni tui thei, aniu dai thangc tuang e, aniu Ravguangc suaihiam phang tuang hamh mak ge. Kazaeng tu mi pum kasi puni, resources sw malou puni, ramlam cha makmei tuang, katuak katitmei latgei laloumei tuang tei syan pakei puni. Syan la ni sinsw nuhmei tuang hei padik nai. Ana mei tei pham phana la ni sinswmei tei sinsw e tui thei, hei zaeng khou ruina investing responsibility. Syan invest sw keymei ni responsible swna kum keyna, ku ha ha makmei easy money kahawlouna syan pang pang pakei lana sw khang tu khou rui syan maan bammei padik nai the ni. Theiloumei, patrumloumei, taw social media khou ram khou sw gui guina swna easy money sw khou ruina ram zuan bammei, easy money taanv khou rui latgeina bammei mpeyna nai the. Kumna investment responsibly invest sw pi tei, syan tei kalam chana, kapam chana invest sw, chumna invest sw kage nai e twmei thukmei the. First Corinthians 4 tuang 2 khou ta, It is required that those who have been given a trust must prove faithful. Kala ta ni sa kan the, aniu lwmnuhmei sw khang kage nai. Syan dui hei Ravguangc tuang purpose khou aniu sinsw nimei thiak hei, to meet our needs. Mi hei agam agammei khou makmei, tiki aniu tuang needs khou piu khang twna karam khang kage nai syan dui. Philippians 4 tuang 19 khou tei zauc the aniu how e. Kaneimei khou ruina generosity, kala tu sa kamei ta, aniu tiipat thaymei, kabam chana tiipat thaymei. To bless mi khou tabui khang, to bless others. Meic baihmei khang aniu suaihiam swna lungmei nunc sw khang. Kummei thei aniu ni ganv khat tuang suaihiam swna lung dat puni. Ganv khat ni aniu tiipat dat puni, aniu ni ganv khat tiipat dat puni. Mei nei tei khat khat le khat khang aniu suaihiam swna lung puni. Kumla twna mi bam tei Ravguangc guangcdic pai puni. Second Corinthians 9 tuang 11 khou tei zauc the nai puni. Growth. Kumna aniu rui syan sinswna piuna bammei to multiply and build resources. Matthew 25 tuang 14 rui 30 nganv tei zauc e tui the. Seng thau, dai thau khang aniu syan hei piu khang e. Kumna khat ruina mission, Ravguangc guangcdic tidai khang, to advance God's kingdom. Mi syan piuna bammei hei ultimately mi kandih khou Ravguangc guangcdic kasiamh khang e twmei tei. Kala tu earning khou rui thauna investment nganv, kala tu aniu sa kamei ta earning the, khou ruina saving, giving, khou ruina spending, investment hei guay hei Ravguangc guangcdic kasiamh khang e twna aniu tuang mission hei swmei tei. Money is a tool, not a master. Syan hei just khulai aniu rui piu khang di. Kamei hei master thu mak khe na. Syan sinsw chui makmei tuang danger hei padik nai de. Kazaeng thu syan ni powerful sw timei ta. Aniu pou ha. Proverb 22:7 khou tei zauc thei, the borrower is servant to the lender. Nang khai khou syan pang pou pou khang aniu rav mana sw bammei nunc guay hei. Pou laki katu khai khou ti ram ti cha mana sw man ta nang pou phungc ti khang ta kani ngam mak tu bammei guay ha. Mi hei lender nunc tuang bang sw tuang the aniu. Aniu khei zaeng khou rui nu kam pou phungc mak khang. Aniu karam pi tei, ngam pi kam. Zaeng thu pou phungc the tu thei, nang syan tiimei pu tuang bang sw the na. Kamei samei tei nang piu pi tei. Zaeng thu nang mi rammei pou phungc the na si. Zaeng khou rui syan hei pou phungcmei twmei kai tuang. Syan ngam ti tu ngam pi kam pou phungc mak khang swmei ha. Mi hei managing financial responsibility khou tei nai tuang the. Ari syan hei agam agana phang khang swmei ha. Nang rui responsibly invest sw tina tai ngam mei ti tu, there is no wrong to get abundance. Kummei ki, agam agana kading khou ruina pang la, pang tu, tu, pang phang, phang khang sw e tu the. It is dangerous. Kum tina Luke 12:15 khou ta, life does not consist in abundance of possessions. Ta sa bammei tei, hei kummei, agam agamei ta the. Dishonesty. Proverb 13 tuang 11 khou tei zauc the, wealth gained hastily will dwindle, dwindle, dwindle. Kamut kamei, aniu rui syan hei katumna, short, aniu hei, sabi sani, katumna taanmei za, ta, man da zai, kamut kamei, thum tu win. Hei zaeng khou ruina chupna zaengna responsibility invest swna aniu hei. Syan hei ta aniu mi hei katumcna syan hei phang khang hap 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 twna hastily syan taanv khang aniu swlou nina e tw tuang e. Mi hei dishonest swmei tuang thiak. Mei khou sw the thei dishonest sw puni. Kazaeng thu, latdaw system thinking khou result dari tui thei, syan invest swna guangmei twna samei hei kaganv laina, it take time. Mi ganv tei khwan thayna kalam chana invest swna aniu syan hei tidaina phang khang sw tu, kading khou huak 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 tu khang aniu sw thau e tui thei, mi tei dishonest swmei tuang investment style de hei tei, mi tei aniu sw mak khang sw nina e. Kumna aniu rui lung geylou nimei hei, Matthew 6 tuang 31, 33 khou hyloumei ta, Ravguangc tuang guangcdic reyliangmei ta phu o twna sa bammei ta, seek ye first his kingdom. Ravguangc guangcdic ta khatni chumhmei ta rey nuh, ravchaptatmei ta phu rey o twmei. Syan ni sinsw lan sinsw chuimei tei meic rammei pang sw tuang the aniu hei. Kummei ki, syan tei sinsw heina stewardship sw chui e tui thei, aniu hei